kevistä. Kas siin toimub salasuhe? Ei. Salasuhe, ei, suve. Et me oleme hetkel Rakveres ja siin käivitub enneolematu kuulsusrikas Nuku- ja Noorsoteatri suvetuuri kontsert, mida pole keegi veel enne näinud. Kindlasti, võin öelda, ei ole näinud ei Võrus, Rakveres, ei Viljandis olnud näinud ja ei Tartus, ei Tallinnas ka. Aga kui tuled sisse, siis näete, et ei peta. Et on midagi enneolematut. Aga lähme vaatame. Selline näeb välja suvesuhe tuuri lavatagune. Väga põnev. Siin on kõik esinejad ja tervist. Siin tervist. Oi. Siin on Lauri Liiv mängib meil etenduses. Kriis. Ja. Me näeme tukarjaki. Ja. Natuke teistsugune soeng kui tavaliselt. Ja meil on hea ja selline suvesuhtelik. Tuleb ilma trotsida. Et ilm ei ole just kõige lootust andvam, aga sellest meie oleme lootust andvam. Nii et kontsert tuleb iga ilmaga. Nii. Ütleme kui. Tabasime otse lahingu väljalt. Mina ei salli. Ta nii tagasi hoidlik. Jaa, no sina muidugi ei salli kaameraid. Jaa. Et on väike närv sees ka või? Ja kogu aeg käed värisevad ja süda puperdab. No, ütleme niimoodi, et sellist showd ei ole nagu lihtne üles ehitada ja teha. Sellepärast alati on natukene selline hirmnaha vahel ka, et see suur lava ja ekraanid ja pürood ja kas videod lähevad õigel ajal ja kõik see asja, aga see on... See on, ma arvan, et me saame hakkama. Kuuldavasti oled sina ka selle büro režissöör, vastab see tõele? No, seda au ma nüüd päris enda peale ei võta, aga me mõtlesime koos Ruffi tüüpidega hästi nagu järgi, et kuhu ja kuidas ja miks ja kui palju. Et ma ütleme nii, et ma olin assistent rohkem. Aga siin ongi, ütleme nüüd, kaks meest tegelikult tänu kellele on see kontsert saanud teoks. Ja igati pidi, eks? Kui me võtame 8 aastat tagasi, istusime maha ja mõtlesime, et võiks noortele midagi teha ja sellest sündis muusikal risk, eks? Sealt edasi Roome ja Julia, nad on olnud kõikides projektides, näiteks Kriis, Helise muusika, noh, kus iganes. Et mul on hea veel, et nad on meie teatri juures ikka olnud ja jäänud. Et... Näitlejad on hästi elevas meeleolus, et see suve tuurile tulek ja teatrist välja tulek oma koduste seinte vahelt, see vist tekitab üleüldist elevust ka. No tekitab ikka sellepärast, et iga lava on erinev, iga linn on erinev, iga koht on erinev ja küsida, et kuna keegi viimati Rakveres näiteks käis, eks ole, noh, võibolla ei käinudki aastaid juba. See on ju nii põnev. Nukuteater tuleb esimest korda maale, rahvasekka. On see teatri jaoks ka midagi erilist? Nukuteater on kogu aeg käinud maal ja rahvaseas, aga me ei ole kunagi nii suurelt saanud minna. Meil on sellised väiksemaid lavastusi, on suuremaid lavastusi. Ja nüüd me oleme selle lubaduse täitnud oma publiku ees, et me oleme käinud Vabariigis, näidanud suurimaid lavastusi, mida me Tallinnas teeme. Ja selle üle mul on tõsiselt hea meel, et Nukuteater on, Nuku Noorsoteater on meeldinud rahvale ja ma usun, et nii mõni kui võtab tee Tallinnasse jalga alla ja tuleb vaatama meid statsionaalis.